Kibahiyang masam cho Jairus ko Jairus ka khun cho me kalayap ko Jairus ka khun cho me kalayap ko Jairus ang tawang wow ko me chonga menagra ya kren ba ka khun chonga ka kren menagra yo I ba ka khun chonga ka ring met sem te ko try kring met sem mene kren te mene ko no ta ka yap ko khun chonga Kaya yung asem do Jairus kau kakon cho me kalay o Jairus labay kanunod ka abanamot na o yam o Jairus ang tipso ko naman na ang katagapuan ang tipso ko naman ang iyo siso katagapuan nang kranso naman kayo o kon wala yam ngayon ba nang lapad doon ang talayam Nata si Pahing trong yong balay men penstam yo no kai balay men penstam yo balay men yalam si na yalam so ka khot me ka yap te me o Jairus lo yam magta ka Pahing yam ka Bible ka o Jesus yo so ya kata ka bagi trino ka Pahing Jairus kyang kalayap o Jesus watch a thing Jairus watch it hallelujah ko Jairus lada minod ban ngay kan khia de khon chme kan em de khon chme u chiswang ko Jairus lada me alam ni khon chme sa hospital kan yap khon chme lada me piti kan wai kan yap khon chme lada me alam skibreu kan yap khon chme lada me no ban ngay ko manga ngay kan khon chme kan em ko Jairus ko so snai plan ye be hari nga ano na nam was ting Jairus tang sungai Jairus tang sungai nga tang ngay be Jairus me no em ban ngay Jairus